Omonche omorigereria kobwatekana amo nobochori obwo, rituko ria rero nigo abamenyi b'omochie o Kechauri, eyio egotoka ime y'eward ya Nyansiongo besoke nabo gokwanera aria banyarete koba bakoenekia rituko ria igoro ase banyare koba bakoirania ng'a mbuya mono ase gochia ase ogochorwa kwaye omosike Jackson Mogusu buna omwemsi omoyia bw'eward eyio. Ase amarieta nkorokwa David Ogenche Ombaso. Igo ngoaka ritang'ani ngoakere abagusii bonsi ase babete mbuya mono, egekone batokorerete Omwana oito Matiang'i konya oramirwe mono, ntware gocha konyora obuya buna obo. Matiang'i oito asegwe, na bonsi baria barenge ase Matiang'i, bonsi baria bare gokora egasi bonsi, Nyasae abasesenie. Tokorere kiyero, intwe abana ba Nyansiongo, abanyansiongo nabo bakeire mbuya mono. Egwoti ete Nyansiongo, barore obuya bwa oria twatwarete omwana oito Matiang'i, Matiang'i Abaikoyo nario baratorore ng'a naintwe abasacha tore. Gesi gochia ase omorai twachorete oyio okorokwa Jackson Mogusu, twamopongesire koba omo MCA o Nyansiongo ward. Twa twagokirigwe buna oborai obochori bwabete yesterday, bwabete obochori obuya, nonye bwabwate obotutukano bore oboke, lakini Nyasaye nanchete agatobwatesi, tokanyara gochora omorai oyo Jackson Mogusu. Bono nigo togosaba ng'a Jackson Mogusu oyo buna twamochorete intwe buna abanto ba Nyansiongo ward, Tobwaterane tobe egento ekemo nonya na abanto baria babete age twa babete against naintwe, tiga tobwaterane toigwane buna abana abamo, intwe na abagusii, intwe na esaiga ya omogusii. Intwe twabeire nomogoko ase chikura chianyarete koba chigokorekana, naende twabeire nomogoko buna abanto b'eward, bonsi twakire ng'a mbuya mono ase eng'encho Abasigari mbanyarete koba bakobera gati gati buna eserekari, bakanyara koba bagotobwatia togaaka chikura chi'oboene na oboasioku, abwo ase motaraigwe monto onde bwensi achie kobeka eclaim ase ekoti. Nigo nigo tobwate nomogoko omonene sana ase obochori twabwate rituko ria igoro, nigo bwarenge obochori bwabwate amang'ana amange goetera ase eserekari, lakini koreng'ana ng'a Nyasaye atwanchete igoro ase egetii eke ki'amatiang'i. Ntwagetagete bosooku. Korokwa Stella Madaraka, mama Gen Z. Nkwaka mbuya mono ase abanto baito basogete igoro chitariki 27 ng'a twabwate obochori bwa Nyansiongo ward, togaaka chikura chiaito buya, togachirenda buya, amato amatoke agasoka ayare amaya. Togoakera abanto bonsi mbuya mono, egekogera security eyarenge tight, chikura echiakorekanete, haki na ukweli. Toroserie epaara, toroserie twagachere nonya ne chichoo chia municipality. Bono bono naye torigerereti, egento egetang'ani mbuya mono ase eke ase ekerogo keria twairete gaki Nyasaye na omuya. Bono nkobasaba 2027 naende mobwaterane igo igo, obogambi boche seito aa Gusii, egere naintwe torore oborabu. Goakera abana IEBC mbuya mono. Ase okobwaterana mwabwateranete chiburuburu nonya chiatagete koba, mokareta Ngaki echi omoyo.